Robert Eggers, twórca takich filmów jak Czarownica, Wiking oraz Lighthouse, powraca do nas z kolejnym hitem, czyli Nosferatu. Czy historia mająca już ponad 100 lat dostała godną adaptację? Zapraszam do recenzji. Opowieść stara jak świat, bo pierwszy film o Nosferatu dostaliśmy już w 1922 roku. Fabuła opowiada nam o tytułowym Nosferatu, wampirze, który zakochuje się w młodej kobiecie. Jego bezkresna miłość prowadzi do szeregu okropnych wydarzeń. No i co, moi drodzy, już na starcie mogę powiedzieć wam, że jeżeli jesteście fanami Eggersa, to ten film spodoba się wam na pewno. Ta produkcja jest dokładnie taka, jaką mógłbym sobie ją wyobrazić w rękach tego reżysera. Zacznę od tego, co zrobiło na mnie zdecydowanie największe wrażenie, czyli od warstwy audiowizualnej. Produkcja wygląda i brzmi po prostu świetnie. Cały świat przedstawiony jest na tyle klimatyczny, że naprawdę nie sposób oderwać od niego wzroku. Cudnie wykreowane gotyckie miasteczko, w którym przebywamy większość czasu, piękne górzyste tereny wraz z malutką wioską oraz to, co zrobiło na mnie chyba największe wrażenie, czyli zamek hrabiego Orloka. Moment, w którym powoli zbliżamy się do tego miejsca, powoduje, że wraz z naszą postacią powoli zaczynamy odczuwać zaciskającą się pętlę. Im nasz bohater znajduje się bliżej hrabiego Orloka, tym atmosfera zagęszcza się coraz bardziej. Kolorystyka jest tutaj po prostu wybitna. Przeważające barwy tego filmu, czyli pomarańczowy oraz niebieski, zapewniają przepiękne zdjęcia, które dostały nawet nominacje do Oscarów. Poza wyglądem, film ten jest naprawdę płynnie zmontowany, jak i udźwiękowiony. Są momenty, w których robi się naprawdę głośno, ale jest to spowodowane po prostu tym, że mimo wszystko dalej jest to horror. A wiemy nie od dzisiaj, że głośny dźwięk to idealny sposób na przestraszenie kogoś. A propos tego, co właśnie zaskoczyło mnie w tej produkcji najbardziej, to jumpscary. Eggers raczej nie jest znany ze straszenia w ten sposób, natomiast w tej produkcji znajdzie się kilka dobrych momentów, które podchodzą pod takie klasyczne próby wystraszenia. Tym, co jeszcze jest godne wspomnienia, to naprawdę dobre efekty praktyczne. Cała kreacja Nosferatu, przyjmująca różne formy na przestrzeni całego filmu, jest zrobiona naprawdę wybitnie. Poza aspektami technicznymi mamy tutaj do czynienia z naprawdę doborową obsadą na czele z Billem Skarsgårdem, który odgrywa tytułową rolę Nosferatu. Chłopa nie da się po prostu rozpoznać. Nie tylko ze względu na świetną charakteryzację, ale również przez jego głos, w którym nie słychać ani trochę tego aktora. Byłem pewny, że jest to po prostu jakiś rodzaj modulacji, ale jak później obejrzałem jakieś kilka filmików na YouTubie, w których opowiada on o tej roli, to okazało się, że większość roboty odwalił po prostu sam Skarsgård, co naprawdę robi ogromne wrażenie. Drugą najważniejszą postacią tego filmu jest Ellen, grana przez Lily Rose Depp. Mam wrażenie, że jest ona albo uwielbiana, albo nienawidzona za tę rolę. Ogólnie uważam, że przez większość czasu jest to naprawdę świetna kreacja, zawierająca sporo ciężkich fizycznych scen. Niestety mam również pewne zarzuty. Mianowicie są w tym filmie momenty, w których gra ona bardzo teatralnie, wygłasza dosyć specyficzne monologi, które totalnie mi nie siadały i wytrącały z rytmu. Nie wiem, może po prostu była taka wizja na jej postać. Mi nie podeszło to i tyle. Nicholas Hoult jako Thomas został idealnie dobrany do tej roli ze względu na to, jak dobrze ten gość potrafi oddać przerażenie. To, co rysowało się na jego twarzy w momencie, w którym konfrontował się pierwszy raz z hrabią Orlokiem, to było po prostu coś niesamowitego. Aaron Taylor-Johnson jako arystokrata jest po prostu czymś, co chciałem zobaczyć, a nawet o tym nie wiedziałem. Sprawdza się on naprawdę bardzo dobrze jako taki elokwentny, zawsze dobrze ubrany koleś, co lubi sobie pokręcić wąsikiem. Dobrze, że po takim flop jak Craven dostał rolę w jakimś lepszym filmie. Na deserek zostawiłem jak zawsze genialnego Willema Dafoe, który odgrywa rolę takiego szalonego doktorka mającego bardzo specyficzne podejście do medycyny. Pomimo tego, że pojawia się on dopiero w drugiej części filmu, to i tak wystarcza nam czasu, żeby nacieszyć się nim na ekranie. Jeżeli chodzi o historię, to jest ona naprawdę bardzo prosta. Powiedziałbym nawet, że jeżeli oglądaliście na przykład wersję z 1922 roku, to będziecie mogli być nieco zawiedzeni, ponieważ nie zostaje w niej zmienione praktycznie nic. I nie uważam teraz, że Eggers powinien kompletnie pozmieniać całą fabułę, aczkolwiek tak jak mówię, jeżeli znacie tę historię, to po prostu nic was nie zaskoczy. Ja teraz osobiście bardzo żałuję, że ją znałem, bo przez to po obejrzeniu miałem takie uczucie, jakbym wiecie, poszedł drugi raz do muzeum na tę samą wystawę z tymi samymi obrazami, tylko że po renowacji. Ogólnie fajne jest zobaczenie takiej zmiany na przestrzeni lat, aczkolwiek element zaskoczenia jest zawsze mile widziany. No ale słowem podsumowania, ogólnie zdecydowanie polecam, z tym, że jeżeli oczywiście nie widzieliście wcześniej żadnego filmu od Eggersa, to po prostu uważajcie, ponieważ jest on dosyć specyficznym twórcą, który nie każdemu może podejść. No ale w sumie jaki jest inny sposób na to, żeby przekonać się, czy wam siada, czy nie? Pójdźcie po prostu do kina, nawet z tego względu, że Nosferatu przynajmniej według mnie jest chyba najbardziej przystępnym filmem w dorobku tego reżysera. Ode mnie produkcja ta dostanie serdeczną 7. Nie zaznaczyłem tego przez całą recenzję, ale ja jakimś wybitnym fanem tego twórcy nie jestem, a na tym filmie bawiłem się naprawdę dobrze. Także pędźcie do kina, a ja się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.